Jadi, meunyoe na uroe nyoe sebahagian ureuëng hana muphom akidah perjuangan dan hana iduek prinsip, nyoe bahaya. Karena ketika prinsip nyan kan di dalam jih kan mandum na sinan. Arti jih na keyakinan nyang tapeucaya, sehingga dengan kepercayaan nyan, peue peucaya phon tanyoe. Tapeucaya droe teuh selaku bansa Aceh berdasarkan sejarah. Yakin droe teuh selaku umat Islam nyang tapeubuet siuroe simalam limong boh watée 17 boh rakaat. Karena nyan perintah Allah. Nyan kan akidah geutanyoe. Karena perjuangan Aceh adalah perjuangan Islam. Hana meusidroe ureuëng di muka bumoe nyoe, bék ilée ureuëng, meumalaikat hana geutham perjuangan Aceh. Malaikat hana geutham, karena malaikat keudroe pembantu Allah. Sedangkan nyang jipeujak lé bansa Aceh adalah perintah Allah. Malah malaikat harus geubantu perjuangan Aceh. Meunyoe na ureuëng Aceh uroe nyoe lahé di Aceh, darah Aceh, neupeue Aceh, hana cinta lé jih keu Aceh, nyan ka hana tateupeue peugah lé peue putra bijéh nyan. Ketika jih ka dimeutikue tijik ngon ureuëng poh bansa Aceh. Nyoe naudzubillah min zalik. Hah? Nyoe kheun antagonis, ironis. Dalam tindikan siuroe-uroe geupeugah droe Islam. Gaya Islam, bajée Islam, na dayah lom. Peubuet aneuk miet bak dayah. Tetapi ketika dipoh bansa Aceh, persis lagée ié peukheun digilhö manok lé moto, nyang pura-pura hana geukalon. Hai sabab manok geukira, geukira ureuëng. Meumanok mantong pih payah tadong lé siat. Teupo manok ka giling lé moto nyan. Dumnan ro darah bansa Aceh, dumnan gadôh jaweueng bansa Aceh. Nyang terdaftar 125 ribée droe bansa Aceh jipoh. Ateueh nan demokrasi Indonesia, ateueh nan Indonesia. Peu kheueh ateueh nan Indonesia harôh poh bansa Aceh? Bansa Islam lom. Dan hôi jak kiai-kiai Jawa ipeugah droe Islam, watée dipoh bansa Aceh pakon diem droe. Peulom teungku-teungku Aceh. Hana geubela keupeuntengan bansa geuh jipoh. Peulom nyang geupeugah Islam nyan. Peue arti Islam lé? Nyang lôn beuet, nyang lôn teupeue, Islam nyan kan menyerahkan diri kepada Allah, tunduk dan patuh dan taat kepada perintah Allah. Arti jih tawakal. Meunyoe dicutiet sidroe ureuëng Islam, mandum sakét. Maka berlaku hukum fardu kifayah. Sidroe ureuëng meuninggai lam gampông nyan, ureuëng gampông nyan hana ipeuteupat limong boh peukara fardu kifayah nyan, dosa meusaboh gampông nyan. Ketika bansa Aceh ditimbak lagée ditimbak bui, hana yum bansa Aceh, disiksa lagée kejadian di Rancong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma meuteue tapeugah-peugah mantong luwa nang. Oh, nyan tipak luwa aju, nyan peunyakét nyan. Nyan peunyakét, nyan dalam peunyakét. Tipak luwa aju. Nyan geukheun biadab. Hana atoran, hana adab, nyan ata ipeurunoe lé Jawa. Uroe nyoe ka le-le that lahé dum. Ha. Geupike watée tapeubuet lé geutanyoe talapor bak jih, sang Aceh tama jih. Pakon ka gasa lôn peugah nyoe? Supaya nyak deuh ureuëng Aceh. Sabab nyoe lôn peugah basa Belanda kan, sopan basa Belanda kan. Ha? Ha? Hana teupeue lé ureuëng droeneuh. Tapeugah basa Inggris, na sidroe-droe nyang teupeue. Nyoe geukheun salah saboh bijéh biadab itamong lam rueng gob. Dibeuet saleuem untuk dipeukacau suasana, supaya gadôh konsentrasi tanyoe. Nyoe geukheun bagian daripada propaganda penjajah nyang didik lé penjajah. Dijak bantah haba gob, hana izin, hana sapeue, ka pruek aju. Nyoe geukheun lagée ata bunoe, limong kriteria kepemimpinan bunoe. Kan? Hana fatanah, hana amanah, hana sidik, tabligh, hana bak. Nyoe uroe nyoe kan peugah droe nyang peurusak agama di Aceh nyan, nyan antek penjajah mandum. Tapi dipeurupa droe teungku. Dipeubloe nan teungku, dipeubloe nan ulama. Tanyoe hana takheun keu ulama, hana takheun keu teungku. Malah peureulée tahormati nyan. Nyan bagian daripada pertahanan bansa Aceh di dalam akidah geutanyoe. Ureuëng peuturi Tuhan teuh, ureuëng peuturi ma teuh, gurée teuh. Tetapi uroe nyoe ipeubloe agama, dipolitik ngon Indonesia, ipeubloe nan teungku, sehingga terjadilah digiring menjadi politik identitas, ya kan. Politik agama, ipeubloe agama, ipeubloe ayat, ipeubloe nyoe, ipeubloe jih. Ketika geutanyoe tapeugah sang-sang kan rugoe ma jih. Padahai hana rugoe ma jih, hana tapeugah keu ma jih. Pakon jih teupèh, pakon geutanyoe peugah pun hana tapakèk babah jih. Geutanyoe tajak hana tapakèk gaki jih, geutanyoe taduek hana tapakèk lubo jih, punggong jih. Bahkan jih nyoe geukheun bagian daripada leubeh keuji jih ngon binatang ngon syaitan. Nyoe lôn peujeulaih lagèe nyoe supaya ureueng droeneuh muphom. Mampu lôn hana, ureueng droeneuh bandum lôn anggap hana muphom kan. Karena hana soe peutrang. Nyoe bagian daripada propaganda penjajah, itamong rata grup, phon di jih dimengaku droe peujuang. Ipeugah jih kurban. Ludoe, pakiban cara watèe tacerita tentang status bangsa Aceh, pemilik Aceh, ureueng po Aceh, ureueng teurimong amanah daripada indatu teuh. Geutanyoe ureueng teurimong pusaka tanoh nèk teuh. Pakon jih beungèh? Padahai meunyoe jih peujuang kan sepakat lom, setuju. Neupeugah aju Teungku. Ilôn hana kutu'oh peugah, seubeutôi jih lam utak lôn lagèe nyan, tapi hana kutu'oh peugah. Neupeugah aju. Lakèe doa beupanjang umu. Supaya aneuk muda nyan iteupeue. Nyoe kan, ipeugah phon peujuang jih. Nyan geukheun propaganda cuak-cuak nyang dididik. Han sép ileumèe lé Jawa bangai, Jawa sungkup nyan. 350 thôn itunyok ngon gaki lé Belanda. Untông na Belanda meuhana itu'oh pajoh bu nyan. Watèe pajoh bu lé Jawa-Jawa jameun, dai lôn baca buku sejarah kan. Keunan jaroe, saban hana pajoh, itu'oh bu pajoh ngon sendok. Ipajoh bu pih lam situek, lam bruek meunan kan. Watèe icok bu ngon jaroe uneun nyan, kadang cit ngon jaroe icok, ipeuduek ju bak muka idéh, bak mata ipeuduek. Oh, iculok laba bacut. Lam idong itamong. Ipeugah lé Belanda bak lôn. Nyan awak kamoe duek idéh, hai Mister Fadlun ni. Nyan ka jam among bueng na itu'oh pajoh. Nyan silap na ituri ijak ju. Ha? Meu-ék na itu'oh ra juga. Trok bak ék ipeurunoe ra lé Belanda. Beu uroe nyoe ka ipeuraja lé ureueng Aceh. Maka cukup gura. Di Aceh nyan, ureueng jameun nèk indatu geutanyoe ka geutu'oh pajoh meuseukat. Peukara, timphan, timphan nyan na timphan, timphan asoe kaya, dari boh manok geupeugöt, geuboh teupông, geuboh saka. Hah? Timphan u teuboh ngon gula, gula mirah, peue han teupeue-teupeue dum mangat. I Jawa mantong pajoh butèe. Uroe nyoe ka ipeukeuramat lé ceurapèe bulut bunoe. Ipeubangai ureueng Aceh. Ipakèk teungku bandum droe, teungku panca gila nyan kan. Kon Pancasila, panca gila. Limong boh gila. Phon gila keu harta, dua gila keu hormat, keulhèe gila keu inong barô, peuet gila keu pungo, keu moto barô, keulimong gila keu rumoh barô. Limong panca gila, teungku panca gila. Limong boh gila. Kon mandum nyoe oknum. Nyan hai jeuet kheun sagai keu Jawa, ikira nyan Tuhan jih. Ketika manusia ka diseutôt sistem dari rakyat oleh rakyat untuk rakyat, menjelma manusia menjadi Tuhan, nyan syirik hai apa? Nyan syirik hai teungku. Karena hana Allah geuyue Tuhan manusia. Geuyue peudewa manusia. Nyan uroe nyoe pakon lôn peugah, 450 thôn ka donya nyoe dikuasai lé sistem demokrasi nyang dileukeut jih kapitalisme nyan, nyang dikontrol lé Yahudi. 450 thôn ka uroe nyoe hana soe lawan Yahudi nyan, kecuali Hitler bak Perang Dunia Kedua dengan kekuatan jih di Eropa. Walaupun dihantam lé Yahudi Amerika di Normandy, teumpat Normandy, dak toe pantai Le Havre di, dak toe Perancis. Lôn jak keunan pakiban penyerangan pertama. Watèe lôn peugah nyoe, ileumèe ureueng droe nanti meuraon dunia kan. Kiban tarawon ma ngon cep, ngon paspor cak kleueng, isingét mata, mata hana di sini, "Help me please," ikheun. Nyan arti jih, "Bantu saya." Maka presiden sipa-i ho nyang jak lakèe bantu jih. "Help me please," bahasa Inggris. Ha. Arti jih, nyan sayeuep jih lagèe jaroe teuleueng, aneuk mata singét siblah, "Bantu lôn teungku." Ijak u Arab peugah Islam, ijak u Amerika peugah demokrasi, ijak u Eropa peugah nanggroe kerajaan, lé peue-peue ka keudroe peugah. Awak droe hana teupeue kiban strategi munafék nyan. Munafék ka ipeuraja uroe nyoe di Aceh. Munafék, teupeue arti munafék kan? Lhèe boh ciri-ciri munafék, hana amanah. Maka watèe meujanji awak nyoe di Helsinki, hana itutoe meurit, ka lôn peuingat bèk ka meujanji munafék nyan. Dabu-dabu beureh ka ipeungeut jameun. Ka meujanji lom, mai Abu Dobreh pih geukon geupeuteupat nanggroe, geupeuteupat jabatan. Ha? Kon geupeuteupat negara Islam kan. Darul Islam geupeugah nyan. Peulém ya peudong seluruh Indonesia kan. Cukup berambisi pih, tendensius, ambisius kan. Ya peudong Islam seluruh Indonesia. Meu Aceh mantong, Aceh mantong lé geupeuteupat. Dan nyang keu nyan, nyoe bèk lé tasesali, bèk lé keucewa geutanyoe, karena dalam perjuangan hana istilah kecewa. Tetap geutanyoe semangat dan istiqamah kepada Allah. Setiap na kesilapan, kekeliruan di dalam sejarah, Nyoe beujeuet keu ileumèe bagi geutanyoe bèk mulang lagèe keuleudèe rhot lam uruek-uruek tok ataupun. Tapi watèe tahadapi nyan, ureueng-ureueng nyang hana seunang watèe tapeugah lagèe nyoe, nyan leubeh keujam jih ngon syaitan. Syaitan ikalon lé, ideungoe ilèe. Eunteuk barô ilakèe ijin ni syaitan nyan, ipeurupa droe ureueng. Jeuet lôn tanyong sikrek Teungku. Padahai itanyong ata-ata thot. Dari jameun keu jameun nyan saja jitanyong. Lhèe soe suntik lam ulèe ka jeuet keu sindrom ikheun lam bahasa Inggris, ka jeuet keu peunyakét. Nah. Nan peue tanyong, man pakon nak peugah uroe nyoe teuntang MU nyan hana beutôi, pakon hana halang sabe. Nyan na. Nyan iboh nan droe raja lom dari Pidie. Deh peue lé raja bakoi. Alah, ceurapée nanti lôn. Man pakon neukheun meunan, karena ijih nyan gaya droe. Jadi uroe nyoe, ureueng Aceh para peujuang khusus jih, tanyoe harôh tateu'oh kiban gerakan nyang dibina, nyang dikontrol, nyang dipeugét strategi lé peunjajah, dipeuanco geutanyoe sabe keudroe-droe. Sabab akan hana mungken dikirém Amerika u Aceh yue peuanco peujuangan Aceh. Pasti ureueng Aceh dingui. Lagèe ureueng peuanco ureueng Aceh Utara, ureueng Aceh Utara dingui. Ureueng peuanco Aceh Timu, Aceh Timu ingui. Ureueng peuanco ureueng Pidie, ureueng Pidie ingui. Ureueng peuanco Aceh Rayeuk, ureueng Aceh Rayeuk dingui. Jadi hana peue hireuen. Ha. Maka lôn dari, meunyoe ureueng sopan na akhlakul karimah, na akhlak jih. Watèe ureueng peugah haba nyoe, ipeumaté ju mic. Lôn neukalon, neukalon sigoe, kon lôn peugah lôn beuh. Hantom lôn marit keutika lôn ék. Watèe ka geupeuék lé host maksud. Teuga mic. Watèe ka geubi, watèe ka lôn, lôn peugah haba. Meunyoe hana geubi, lôn im droe. Sabab tateupeue nyan rumoh gob. Geutanyoe harôh na adab tatamong rumoh gob. Inoe hana lé ureueng Aceh nyang hana adab lé. I rumoh droe ka lagèe rumoh gob, rumoh gob ka lagèe rumoh droe. Jadi hana taturi tho ureueng po rumoh. Meunan keujadian uroe nyoe di Aceh. Jawa nyan seakan-akan nanggroe ma jih uroe nyoe. Ka jih itunyok ureueng Aceh ngon gaki jih, ngon budé jih, ngon galak-galak jih. Taék tangen droe teuh. Honda-honda droe teuh, moto-moto droe teuh, watèe dikalon bak jalan nyan dipicrok geutanyoe. Seakan-akan lé tana talakèe péng ma jih watèe tabloe moto nyan, imita teuh salah. Trok bak pontet Honda teuh diperiksa. Meunyoe kon ngon tapak peuet lhèe neutrom muka ai, atau cok parang tak barueng ai. Iteupeue droe, oh mak rupanya lagèe nyoe gob. Ha, cit teukeujak gob nanggroe gob. Nyan iteupeue kon nanggroe ma jih nyan. Cuma hana lé beuhe ureueng Aceh. Lagèe beuhe na indatu geutanyoe watèe geutak Belanda, watèe geutimbak Belanda, Mayor Jenderal Kohler lé Teungku Lueng Bata, sniper terkenal di dunia pada saatnya. Karena Mayor Jenderal dua aneuk bintang, bak takue ngon bak dada geupeuduek lam sineuk na budi maté dia. Ha, Kohler keunan bukti, ikeue Meuseujid Raya nyan meupepe nyan, ikeue bak peue nyan. Bak Keutapang. Nah, nyang timbak Teungku Lueng Ilung ilmu mata-mata muda geutan, nyan mata sikureueng blaih thon nyan. Sniper terkenal nyan, ituléh bak koran Belanda uroe nyoe nyan, mata meutuléh bak di Leiden Museum University. Bèk neukira droeneuh setiap nyang cukup aneh uroe nyoe, nyan Belanda maté keunan di teumpat peue kheun organisasi pecut nyan. Kan meuribèe nan kuburan ipeugöt. Pakon sipa-i meusidroe hana ditanom di Aceh uroe nyoe. Nan teupeue pakon? Iteupeue Aceh karab merdeka, hana itanom beukah pakon di tempat-tempat laén na beukah itu. Pakon sipa-i hana ipeubeukah di Aceh nyan. Dan tempat di Ilanya uroe nyoe peujiboh. Droe mantong pih hana ipeumeri. Nyoe na neupeugah analisa ureueng droe. Nyoe geukheun keukejian di dalam kemanusiaan watèe jipoh bansa tanyoe beugadôh beukah. Tetapi dalam ingatan bansa Aceh, bèk gadôh. Walaupun rumoh geudong uroe nyoe ka dipeugadôh beukah. Peue ibangon uroe nyoe? Peue meuseujid, peue tra, ureueng sinan. Hanjeuet tapeugadôh Teungku. Nyan catatan sejarah kelam, catatan sejarah hitam, catatan sejarah kebiadaban dan catatan sejarah, ha? Geukheun nyan penjahat kemanusiaan, genosida. Nampak kan? Cleaning etnis kan? The killing field kan? Gerakan tu kita na aturan droe tu. Insya Allah meunyoe Aceh tu dengan hana tapeulewat meusaboh. Bèk dikira geutanyoe manok lagèe manok peue, mati geutanyoe lagèe mati kuda batak kon. Bansa Aceh na marwah. Ha, meunyoe soe mantong uroe nyoe nyang bela keupeuntengan peunjajah untuk poh bansa Aceh, jih kon lé bansa Aceh. Barangkasoe mantong jeuet. Hana piléh peureuet. Peukara jih teungku, uroe nyoe jeuet tauko uroe nyoe. Nyoe lakèe meu'ah bak ureueng droe mandum. Cara tauko bansa Aceh, keutika bansa nyan jih hana dilawan peunjajah, jih bagian daripada peunjajah. Sekalipun jih na dayah 7 boh, na murid 5 juta droe, Hana tanggap nyan. Meunyoe jih mantong dimeuseutia basa ngon penjajah. Meunyoe bantu dibat hana dilawan penjajah. Karena status bunoe harus jelas. Lagèe droeneuh jak u Arab. Droeneuh kon bansa Arab. Teutap droeneuh jamé di sideh. Abéh tugaih neuh neupeuék haji, apa? Leubeh neuduek ikheun overstay di drop neuh. Urusan ureueng nyoe Jawa, ka diam bak aneuk cucoe dan dimé tujoh keuturonan ilom lagèe transmigrasi ureueng nyoe. Untuk dijawanisasikan ureueng Aceh nyan, untuk dijawanisasikan ureueng seluruh Indonesia nyan. Wah lagèe phon baroesa salah saboh contoh, tapi hana soe peugöt kajian. Dimaén meuseu bulu tangkis. Ma mandum, meuseu contoh bulu tangkis maén antar phon, antar dunia. Imaén di Malaysia bulu tangkis dunia. Nyang maén Cina Malaya ngon Cina Indonesia, tapi ateueh nan nanggroe. Tetapi nyang maén Cina, meunan cit phon di Aceh baroesa. Nyang maén Jawa, Jawa Aceh, Jawa Cot Girik, ngon dimaén ngon Jawa Jakarta. Maén di Aceh, tapi phon. Pakon? Ama mandum Jawa sama. Tameuliat eu sigoe meujumu Aceh, peue hana ka maén bola, weh ka hana, awak Jawa mandum maén. Ha, kan? Muphom ya lôn maksud. Meusti na salah saboh pertandingan atletik. Ma mandum Jawa. Padum boh provinsi di Aceh uroe nyoe? 30, di Indonesia, 38 boh provinsi. Ma mandum watèe diplueng atletik nyan, ma mandum awak Jawa. Karena ma mandum ka na jih, nyan geukheun sistem transmigrasi nyan ka berjalan dan ka sukses. Hana lé ureueng Aceh. Pat na ureueng Aceh, bak yak peubloe aneuk kacang bak acara gob. Peue pun, peubloe boh manok. Kacang, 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 kacang. Igoe teungoh nonton bola, kan, gabuk ngon aneuk kacang. Bukak bak jaroe, ilakèe kok lom. Meunan peudeh ka ureueng Aceh. Ha? Uroe nyoe le teuntra agam jameun nyang ubeut-ubeut ka jeuet keu tukang parkir uroe nyoe. Ha, na teudeh. Di nanggroe droe ka jeuet keu lamiet. Lamiet ka jeuet keu raja, raja ka jeuet keu lamiet. Nyoe peureulèe neupike Teungku, peu kheueh Aceh nyan akan jeuet keu bansa Kurdistan nyang ka gadôh nanggroe? Peu kheueh bansa Aceh nyan akan jeuet keu nanggroe lagèe sistem manusia perahu nyang keu uroe nyoe Rohingya? Ka na uroe nyoe di Malaya ureueng Aceh. Bèk takheun keu gob. Ka deuk droe ureueng Aceh Malaya. Ka lam rata peunjara uroe nyoe ka na ureueng Aceh. Rata rumoh Meulayu ka jak rhah luweue dalam Meulayu. Barô jih Meulayu rhah luweue dalam ureueng Aceh. Jameun Sultan Iskandar Muda. Geupuwoe lanang-lanang dum bijèh lanang nyan dari Malaka jameun. Watèe geubantu Malaka, watèe geuusé Portugis. Pakon uroe nyoe ka balek? Ma mandum payah ta-introspeksi droe teuh, ta-evaluasi soe geutanyoe uroe nyoe. Peue bansa lamiet? Peue lamiet geutanyoe? Peue jamé geutanyoe di rumoh droe teuh? Di nanggroe droe teuh? Lôn kira ka cukup jeulaih. Nyan propaganda-propaganda nyang teujadi uroe nyoe. Rata panteue jaga, rata rumoh, rata meunasah, rata meuseujid, rata han teupeue dum. Beudôh lom dikheun amin, dipeuamin lom, dimeudoa lom deungon pilkada nyan. Nyan teungku-teungku nyang ka teujeureumus di dalam politik praktis. Neupeu arti politik praktis kan? Hai politik mita péng, kon politik ideologi. Nyoe geutanyoe nyoe ureueng peujuang, hana tapeugah politik tanyoe. Teungoh tapeutupat nanggroe teuh. Teungoh diraba lé gob, teungoh tausé peunjajah nyan. Keutika ureueng teungku-teungku nyang ka geutamong dalam politik praktis, keutika teungku nyang ka geutamong dalam politik propaganda Indonesia, keutika teungku nyang ka geutamong dalam politik opportunis kan. Ada apa opportunis? Mencari kesempatan di dalam kesempitan. Opportunist. Jika dalam bahasa Inggris kan, how to take this opportunity. Kiban tacok kesempatan nyoe. Maka diadulah ureueng Aceh nyan. Nyang meunang teutap Jakarta, nyang meunang teutap Jawa, ureueng Aceh teutap talu. Sabab nyang akan teupiléh nyan teutap jeuet keu lamiet jih, jih han jeuet dirobah ureueng laén, meudroe han jeuet dirobah. Karena jih ka diikat dengan sistem, ka diikat dengan eumpeuk boh pilar. Pilar Undang Dasar 45, Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika dan NKRI harga mati nyang diciptakan lé Lakoe Megawati nyang almarhum Taufik Kemas. Ikot empat boh pilar. Empat. Nyang ipeudeupat atah siuroe. Siuroe nyan icok di Aceh leubeh 25 triliun siuroe. Dengan berbagai perusahaan nyang na di Aceh nyan. Dengan berbagai, peue kheun, kecanggihan, lagèe Exxon Mobil awai. Uroe nyoe Medco, icok minyeuk, icok nyoe, icok jih lagèe Scopindo di daerah Pantai Barat. Oke, watèe dicok nyan dijok siuroe keu lamiet jih 75%, dibayeue 25%. Jak silik-silik jalan. Nyang 363 uroe treuk mamadu ipuplueng Pulo Jawa. Ureueng Aceh udép geuh tradisional. Nyang maté seubé aju yub bak u, nyang maté seubé aju yub seukée, nyang udép jak laju nyang toe bak u, ék u, nyang toe bak pineung, ék bak pineung, nyang toe laôt, jak u laôt, nyang toe u blang, jak u blang, nyang toe glé, jak u glé, nyang toe nyang toe peukheun krueng jak keumawe. Peue teuma urusan ngon negara teuma? Maté hana urusan negara, udeb geupitan urusan negara. Nyang beurusan negara nyang keu lamiet jih, peugawée jih, teungku-teungku nyang ka dibina uroe nyoe. Supaya jeuet idong sipa-i nyan. Supaya bèk na gangguan jih. Kiban cara lawan jih? Kembalikan hak bansa Aceh. Kembalikan marwah bansa Aceh. Meurunoelah kepentingan nasional Aceh. Kepentingan dignity dan national interest of Aceh. Kepentingan sovereign state, kepentingan kedaulatan negara Aceh adalah kepentingan nasional Aceh lebih penting daripada kepentingan pribadi. Sehingga Islam di Aceh bèk Islam aneuk yatim piatu uroe nyoe, hana dilindungi oleh negara Islam Aceh. Islam di Aceh hanya milik pribadi dan milik kelompok dan milik golongan. Pakon ancu Islam di Aceh? Gara-gara Teungku Pancasila dan Teungku Panca gila. Meunan lé, tetap semangat istiqamah.